Habaireho okutangaara bwanyima y'abantu babiri abarimu Richard Ntonono hamwe na Miriam Kobuhwezi okurwanira obwa chairman w'akakiiko ka PDM ahu babaire batakuratiire ebiragiro eki All Focal Person wa PDM ahakaniise bakahika n'okweta pooriisi. Kubaasa kundeetera kizibu. Nyowe nyine ebihandiiko ebihandiikire nibyo nkugyenderaho tinkuza kugyendera aha bya kikoni. Muhe amaziina agu murikwenda oba gabe ikumi kwonka tubateere akaruuru. Beitu ebyo byona tibizibiire karuuru kuteerwa kandi ori focal person wa PDM akarangirira Bainomugisha Silver nk'omusinguzi. Taremwa Peter na na Bainomugisha Silver. Taremwa Peter abantu abari aha baaba abantu 67 abamuza omu mugongo nawe arimu. Bainomugisha Silver n'abantu 114. Ebyo bikiri bityo, okushashura sente za PDM kukyerarikiriize abazitungire ahabw'okutiina ab'akakiiko kubaryaho sente bakabakomera busha. Hati okimugambira nyine namba ya PDM tinkugimanya okiza kugira ngu wakushoboorora omwana esimu agikuzuguutura aginaga. Oha weena akukuzugutura esimu? Abo ababaire nibabikora. Nibabikora abo? Abo abo ababaire bariho. Mbwenu hati mwagira ngu sente niziza kushashurwa aha simu nanka okuza kuzishashura tutakumanya ngu kumwemeka okagira ngu ni nanka abe niwe ashashura sente. Hati nyowe ninza kuzimureeta ndi omukaikuru ati niinyenda eky'etaano ati niinyenda eky'ebiri ku ndaba ntazimuhaire abo mbaho mwagira ngu tinanke babikyangakyange bati baine oku barikubigira bati ebintu. Ab'akakiiko ak'omuruka gwa Katongore boorekire okushoberwa ahabw'abantu kuguma nibafa batakashashwire sente za PDM. Abantu abafiire omu muruka ogu turi omu bantu omu bantu nka mwenda abu twahaire sente kandi bakafa nazo. Abandi bantu shuuzi niyo waaba wahuriire, sente ezo kuzikuheeza kuza omuka, aba famire bagira obutaikiririzingana obumwe omukazi agyenda nazo. Ekyo nikyo kibaire omu sente za PDM. For example tukaruga kufeerwa abantu baitu, omwe emotoka ekaruga kumuteera, yamuteerera ahagati y'etawuni, akaba ari kirayenti waitu Ruhanga yamweta, ondiijo nawe akagwa omu akisidenti, then n'ondiijo nawe still ogwe ningira ngu akahurira ngu ensi yamwetamwa nawe yagyeihamu. Focal person wa PDM omuri Kazo, John Baptist Asiimwe ashoboreire nk'oku barikwija kutwaza aha nshonga egi ey'abarikufa na sente za PDM. Gavumenti negayidinga erikugira ngu omuntu owatungire esente za PDM ku yakuba yafiire, nihabaho entebeekanisa y'okutunga ekirikworeka ngu akafa, death certificate, chairman wa LC1 ahandiikye, ebaruha egyo ekonfamingwe ninga ehamibwe kiso w'egomborora egyo, aha muheru ebaruha egyo neyo neeza owa kaawe. Okurwanira entebe y'okwebembera akakiiko ka PDM kireeteire bamwe kuteekateeka ngu ab'akakiiko nibatungamu kihango ekirikubaremeza aha ntebe egi. Gashakwa Asiima Naomi omuri Kazo ahabwa Tayari West.